Kardom, neli men Mukut Kramsa. Bangso video along ilitum chethan damnang kosonsi nothengpi keplang ma. Neli labangso atomo alo athui pensi longponlo, bangso alo athui ho. Phusar phisar asengkun angthun, ketok abang Homsira Tokbipi. Alangli ketok asonthot ke neli nanglitum aphan thanpon thekthedetji. Laso apotsi nanglitum sitame nam-iknon lapente porhi-iknon nanglitum methang. Neli lamthe pen bangso atomo nangthanponpo, dak kechokche dolo pulo tangte nanglitum pakingponnon. Lason atomo abangke ilitum chengponnang, elong adet inut arecho dolo. Halabangso arecho adet along jirpipi banghini dolo, alanglitum kaike sitame recho alanghe alongsi dampo, lang chinglu damver titilo. Alanglitum hadaksi kaike sitame ning cheparonglo. Jirpipi banghini abang aning chedokpik, alanglitum jirpipi mesen mate mepik. Alanglitum un-an lang chinglupo chingthipo anparke hem chevangpo, lasonsi arni arni dambomlo. Lasonsi alanglitum chopi chopam damver titilo. Chopi chopam pulo tangte alanglitum ning cheparong hadak langlong ketheng. Lapasi chopi chopam puji neli kachini ateng pulo tangte alanglitum hadak aning cheparonglo. Alanglitum banghini sitame aning cheparong pen lang sitame parbiplo. Labangso lang keparbip ahut hala ajirpi inut abang alangli nothengpi irup lang arlo lokling theklongloklo. Amat alangli labangso anothengpi humjoksi alangli kora vandetlo. Lapente ajirpi aphan chepaklanglo. Lapente ajirpi sitame shockdetlo, shockdetlo mane ketheklong pen manghuhaklo. Athe alanglitum chinine, kopi ason ma pu chininedetlo. Lasi alangli kelong abang ajirpi aphan sitame charjulo, kopi asonlo oi lake pulo. Lapente hala ajirpi abang sitame chinine. Laso apotsi alanglitum chingvailo, hem pondetnang pusi. Lasi alanglitum bangso anothengpi abang hem chepondetlo. Lapente apai apo aphan chehanglo, pai, po, dak vangtha jone, labangso ason longloklo, kopi ason nangthantha pulo. Lapente apai apo atum sitame chininedetlo. Apai apo atum chininedet voiphit sitame alanglitum kelong tanglok ason apot ilitum hem arlo ponnang pusi alanglitum hem arlo ponsi hak khalun arlo thapdam joilo, mate thapdam thotlo. Hak pulote nanglitum sitame chinilo, hak khalun adip dokok titi pune pine labangso ahak ke. Aphi alom abangke hala recho arong arat atum sitame labangso nothengpi kelong alam arjulonglo. Athe alanglitum chethan chethanlo, amat alam abangke hadak sitame ledamroklo. Hako akai ahut ke Karbi atum abangke lamki sitame patu thekthe pulo. Labangso ajoinesi alam abangke pachethang pluplo. Amatsi hadak monit atum adilung adilung mate monit atum abachu abachu si hadak damlo, lang damlo. Lapente alanglitum sitame paklanglo labangso anothengpi. Lapente dak ketok dolo, halabangso arecho arong japek jahoi mate la kachetebokhet lake Santang atum henlo pulo. Santang pulo tangte lake Chomang mate Khasi atum aphansi pupo. Alanglitum sitame vanglo, lapente alanglitum sitame langji pusi alanglitum aphanta paklanglo, lapente labangso asantang atum sitame alanglitum untik phoroilo. Phoroilo aphi ke bitekang thukoklo. Lapente alanglitum hadak pen damjuilo. Bangso achomang sitame labangso anothengpi lokling theklongsi alangli amek bonloklo. Laso apotsi ahem sitame pangthek tekang pamelo. Alangli damjui aphi sitame aphi vangthusi, alangli ajo apor vangthusi, labangso anothengpi abangke inghupondetlo. Lapente puthot adap sitame hadak adilung adilung monit atum damlo, labangso anothengpi kelang napji aphan. Bonsitame ahemphu atum abang hadak hak khalun cheho damlo, lang damlo avedet. La rat atum aphan paklangdunji aphansi hak khalun along lang damlo. Avedet ajoine alanglitum sitame manghu pronglo. Alanglitum aphi chinilo je tumi kevang asantangsi labangso anothengpi ke inghupondetlo pu alanglitum chinilo. Bonsitame labangso anothengpi ke apun achak atum aphansi kipi mate la Karbi atum aphansi kipi pinak apot hala Santang atum abang pondet sitame kopi tong keklem-i pone mate konat tong kachingthang-i pone labangso alam abang chininedet ajoine mate Karbi atumsi bangso apun achak kelong ajoine puthot Karbi atum angbong nangchele thuroklo. Karbi atumsi apun kelong apotsi Karbi atum angbong bepar nangkeklang pen sitame nangle nangkoklo pusi dak jongponlo. Karbi atum pensi bangso anothengpi pondetlo. Bonsitame Arnam kroikredet ajoinesi, Arnam chedondundedet ajoinesi puthot ilitum angbong nangchele thuroklo. Nothengpi det lapu kali, lekruve, kordhuni, kadokave an sitame Karbi atum akengri nangle nangkoklo. Atomo abangke lapu-ansi jutponkoklo, nanglitum bangso atomo karju pen ning sama, ning sam pulo tangte nanglitum likes piktha. Neli nanglitum aphan nangkethan atomo abang asap-o prekchet dokok tahaiji. Athe hala asonthot ketok asonsi neli kaningje kali, asap-o ke neli sitame paprek pon chet dokok tahai ji. Laso apotsi nanglitum bangso alo athui along ketok vek koson ma pu chini ingtung pulo tangte nanglitum bangso alo athui sitame nam pen porhi pon me. Pone bangso video along ilitum chethan pon chot nang, prapjin pen ilitum kaprek kaprek alam chethan pon bom nang. Dome thakme, kardom.